Fáilte rót chuig an bodcréile seo ar www.isféidirleat.ie. Seo a seachtaigh. Tuairimí Éagsúla faoi Dhéagóirí. Joid tú na nótaí a haon leis an bodcréile seo faoi nasc an troch pictiúr 2012 ar an siomh. B'éic an troch pictiúr os de chóir fad is atá tú géisteacht leis an bodcréile seo. Slide 2. Pictiúr a haon. Survey faoi Dhéagóirí a bheith leisciúil agus trioblóideach. Idir 2 mbliain 10 d'aois agus 9 mbliana 10 d'aois. Níl fun ar 1 obair a dhéanamh. Slide 3. Abertí siimplí do fictar a haon. Bhí survey á léamh sa rang Gaeilge faoi Dhéagóirí a bheith leisciúil agus trioblóideach. An sanmhíniú a bhí ann don terma Dhéagóir ná duine idir 2 mbliain 10 d'aois agus 9 mbliana 10 d'aois. An sanmhíniú a bhí ann don ocail leisciúil ná níl fun ar 1 obair a dhéanamh. Slide 4. Fórbord folklóra ar fictar a haon. Bhí an múntar Gaeilge ag léamh alt nuachtáin amach don na daltaí sa rang Gaeilge. Bhí an talt céine le fáil ar an idirlíon. Bhí an talt bunaithe ar thuirbhe a rinne a rá go bhfuil Dhéagóirí leisciúil agus trioblóideach. An sanmhíniú a bhí ann don terma Dhéagóir ná duine idir 2 mbliain 10 d'aois agus 9 mbliana 10 d'aois. An sanmhíniú a bhí ann don terma leisciúil ná duine nach raibh fun ar 1 obair a dhéanamh. Slide 5. Pictiúr a dó. An 10 de bhí na saona. Céir a cheap siad faoin na pointí ar an glár. Freagra bunaithe ar an alt nuachtáin. Slide 6. Abertí siimplí do fictar a dó. Ba é an bhart, an 10 de bhí na saona. Bhí Tuairimí na náltaí ar an ábhar seo ag tastáil ón múntóir. Bhí ar na daltaí dul abhaile agus freagar a scríomh bunaithe ar an alt nuachtáin. Slide 7. Fórbord folklóra ar fictar a dó. An bhart, an 10 de bhí na saona a bhí ann. Smuoinnig ar an seanachil, ní liad duine ná tuairim a dúirt an múntóir leis na daltaí. Bhí Tuairimí na náltaí ag tastáil ón múntóir. Bhí sé ag iarraidh óileamach céir a ceap siad san faoin na pointí Éagsúla. An obair bhála a thug sé dóibh an ite sin ná scríomh faoin ábhar. Slide 8. Pictiúr a 3. An obair bhála go raibh smuointe iontacha freagra a chur le chéile don nuachtáin. Slide 9. Abertí siimplí do fictar a 3. Léi na daltaí an obair bhála amach os cóir an ranga. Ceap an múntóir go raibh smuointe iontacha ag na daltaí. Bhí sim aige freagra a chur le chéile don nuachtáin. Slide 10. Fórbord folklóra ar fictar a 3. An lá dar gionn tháinig na daltaí isteach sa seomra Gaeilge le go leor pointí scríofa ar an ábhar. Léach na pointí os cóir an ranga. Bhí an múntóir den tuairim go raibh na Tuairimí ar aus ar fad. Bhí sé ar intin aige freagra a chur le chéile don nuachtáin, mar ghuill an tal seo go mór ar na daltaí. Slide 11. Pictiúr a 4. Ifig scoil fáraigh, glé fóin, an lún se thugan. Slide 12. Abertí siimplí do fictar a 4. Chúi na daltaí agus an múntóir isteach go hifig scoil fáraigh. Chur siad glé fóin ar agarthóir an nuachtáin a rá leis go raibh siad mí hásta leis.
Thucraigh siad cruinniú a bheith acu leis an lún se thugann. Slide 3. Fórbord fólklóra ar fictar a cethair. Cuir a glé fóin ar agarthóir an nuachtáin ó ifig scoil fáraigh. Dúirt ímar leis an agarthóir ceach cléanta agus éon taobhach is a bhí an talt. Léirigh si a bhí hástacht agus a hasaontas ar bhealach abaí agus béasach don agarthóir. D'éist an múnseoir go géir leis an gcórá. Agriac cruinniú leis an agarthóir don lún ina dhé, chun smaointe na noltaí féin a phlé leis. Slide 4. Pictar a 5. 17 de bhí na saona. Ifig an agarthóra. Tuairimí eile faoi gcuoine óige. Spéisiúil. Slide 5. Abertí siimplí de fictar a 5. Bhuail na daltaí isteach go hifig an agarthóra ar an 17 de bhí na saona. An cheannlíne a bhí ige ná, tuairimí eile faoi gcuoine óige. Cheap an tagarthóir go raibh tuairimí spéisiúil ag na daltaí. Slide 6. Fórbord fólklóra ar fictar a 5. Tháinig lá an chruinnithe ar dearradh hir hall. Nuair shiúil na daltaí isteach san ifig, tugadh faoi dearradh go raibh alt difriúil scríof ag an agarthóir hena féin le ceannlínte níos corruma. Leidigh si seo an seanas na daltaí. Tuige anois go raibh an tagarthóir sásta cortham na féine a chuirt dá nearcaí ina alt. Gabh sé buíochas leis na daltaí agus dúirt sé leo go raibh Tuairimí simúil. Slide 7. Pictar a 6. An 4 de bhí na saona. Alt nua dart hedal, Dhéagóirí, Tuairimí eile. Bród, áthas. Slide 8. Abertí siimplí do fictar a 6. Thaispeáin an múnseoir an nuachtáin don na daltaí an lún dar gionn ar an 4 de bhí na saona. Bhí alt nua ann dart hedal, Dhéagóirí, Tuairimí eile. Bhí bród agus áthas ar na daltaí. Slide 9. Fórbord fólklóra ar fictar a 6. An lún I ní an cruinnithe a bhí ann. Tháinig an múntóir isteach sa seomra ranga le manga mór gaire ar a aig. Bhí riméid an domhan go raibh Tuairimí na noltaí fáilsethe san all seo. Níor chreid na daltaí fianaise Éagsúla. Bhí siad ar bhuin na muice leis an alt. Smaoinigh gach duine leo féin. Ní pacha gaoi a ire. Slide 5. Ceisna. Slide 5. Ceisna samplacha. Cén survey a bhí á léamh ag na daltaí I bictar a hain. Cén sanmhíniú a bhí ar an téama Dhéagóir I bictar a hain. Cén oberwala a fuair na daltaí an í sin I bictar a dó. Cad rinne na daltaí I bictar a cethair. Céir de ceap an tagarthóir faoi Tuairimí na noltaí I bictar a 5. Mas tú, ce chuí a raibh gach duine ag mothú I bictar a 6. Sin dar an ceachta, gur 1,000 maith agat agus go ndearfaidh go geal leat.